28 íbúar á Patreksfirði þurftu að yfirgefa heimili sín vegna snjóflóðahættu í dag. Von er á varðskipinu Freyju til Ísafjarðar í kvöld. Hættustig er í gildi vegna snjóflóðahættu. Heilbrigðisráðherra og sóttvarnalæknir boða tilslakanir sóttvarnaraðgerða í lok vikunnar. Verði farið eftir áætlun sem kynnt hefur verið, verða einangrun og sóttkví brátt úr sögunni. Íbúum í Vík brá í brún í morgun er þau sáu bæinn á kafi í sandi eftir óvöðu næturinnar. Oddviti vonast eftir hressilegri rigningu til aðstoða bæjarbúa við hreinsunarstörf. Tugir kvenna ætla að greiða sjálfar fyrir aðgerð vegna legslímuflakks í vonum skjótari lausn. Sjúkdómnum fylgja miklir verkir og biðtími eftir aðgerð og Landspítalanum þykir of langur. Íslenska kvikmyndin Dýrið hlaut ekki tilnefningu til Óskarsverðlauna en Danir og Norðmenn eru í skýjunum með sínar 5 tilnefningar. The Power of the Dog hlaut flesta tilnefningar í ár eða 12 talsins. Gott kvöld, 8 íbúðarhús á Patreksfirði og iðnaðarhúsnæði og sveitabæir á Ísafirði og Bolungarvík hafa verið rýmd vegna snjóflóðahættu. Hættustig á svæðinu eftir mikið fannfergi síðustu daga. Hættustig vegna snjóflóðahættu er nú í gildi á Ísafirði og Patreksfirði. Allmörg snjóflóð hafa fallið síðustu daga þar af nokkur í Skutulsfirði. Síðast í gær féllu 2 snjóflóð utan við Kirkjubæ og 3 flóð í Fossahlíð. Varðskipið Freyja er lagt af stað til Ísafjarðar en von er á skipinu um miðnætti. Á Patreksfirði hafa 8 íbúðarhús verið rýmd, 3 við götuna Hóla og 5 við Mýrar. 28 búa í húsunum og hafa 10 þeirra haldið til hjá Rauðakrossinum en aðrir hafa flutt sig til vina eða ættingja. 2 sveitabæir í Bolungarvík og Ísafirði sem og sorpvinnslusvæðið við Funa voru rýmd. Þeirri rýmingu var aflétt seinnipartinn í dag en hún hefur valdið töluverðum vandkvæðum. Þetta er búið að stoppa nánast alla starfsmönnum hjá okkur sorphirðuna núna í 2 sólarhringa og þetta kemur til að hægja á öllu. Við reynum að redda því sem þarf að redda hjá fyrirtækjum, stofnunum, en heimilin það verður að bíða. Auk hættustigs á Ísafirði og Patreksfirði er óvissustigi gildi fyrir alla Vestfirði. Snjóað hefur með norðlægum og austlægum áttum síðan miðja síðustu viku og vitað er veikleika í snjóþekjunni. Spár gera ráð fyrir áframhaldandi hvassviðri með snjókomu fram á mánudag. Það má því búast við áframhaldandi truflunum. Hvað getur þetta varið lengi áður en að þetta fyrir að hafa áhrif á fólkið í bænum? Ég veit það ekki sjálfur sér, sko. Það fyllast náttúrulega tunnurnar bara, þá verður fólk pirrað. En við reynum okkar besta bara og eftir færðinni. Magni Hreinn Jónsson, ofanflóðasérfræðingur hjá Veðurstofunni, segir í samtali við fréttastofu að veðrið muni líklega ekki ganga niður fyrir á morgun. Því megi búast við áframhaldandi hættu til morguns. Staðan verði endurmetin reglulega. Það var drungalegt að litast í Vík sem var á kafi í sandi eftir hvassviðri næturinnar. Oddviti sveitarstjórnar segir ekki annað hægt en að vera auðmjúkur gagnvart náttúruöflunum. Óvíst er tjón. Sjór og sandur gengum á landi í óveðrinu og ölduhæðin var í minnsta kosti 13 metrar sem er eitt að mesta á svæðinu á síðustu árum. Flóðgarðar héldu en sjór fór á land austan við bæinn þar sem engir garðar eru. Það var býsna drungalegt, svona svo lítið eins og sögusviðið var í köllu þóttunum á Netflix sem voru með teknir upp í Vík. Ég held að mörgum hafi verið brugðið, menn átti ekki endilega von á þessu en svona getur þetta bara gerst þegar sjávarstaðan er svona há og ölduhæðin svona mikil. Landgræslan hefur nú boðið sveitafélagan að koma upp sandgirðingum sem eiga varna því að sandur fjúki inn í bæinn, en þetta er ekki fyrsta skiptið sem sandur gengur upp á landi Vík. Engum var hættabúin og eina segir að ekki hafi verið lagt mat á tjónið. Auðvitað gefur að skilja að þau eru ekki vel með bíla, að þeir séu sandblásnir og eins náttúrulega getur verið að þurfa að glerja einhver staðar aftur í húsum þar sem að álagið hefur verið mikið. Einar segir að varnargarðar og sandfangarar hafi staðist áhlaupið en sandfangarar eru grjótgarðar sem eru byggðir út í sjó og safna sandi í fjöruna. Aðstæður í Vík eru náttúrulega einstakar. Þetta er mjög útsett fyrir Atlantshafinu þannig að maður bara getur ekki annað að vera svolítið auðmjúkur gagnvart þessum náttúruöflum sem við búum upp við. Skipulagt hreinsunarstarf er ekki hafið í bænum og Einar segist vonast til að náttúruöflin snúist nú á sveið með bæjarbúum.
Svo þetta bara býðum við eftir góðri mýrdælskri rigningu sem við erum vön hérna á þessu svæði til að spóla þessu burt. Afléttingar verða alltaf tveimur vikum á undan áætlunarsök sóttvarnalæknis og heilbrigðisráðherra. Áformað að tilkynna rýmri reglur á föstudag. Ef öðru skrefi afléttinga verður fyllt, falla reglur sóttkví á einangurinn niður. Sóttvarnalæknir telur þjóðina í þokkalegri stöðu þótt smitum hafi fjölgað eins og við mátti búast. Mikilvægt sé að alvarleg veikindi hafi ekki aukist. Heilbrigðisráðherra segir heilstætt matstanda yfir til að undirbúa frekari afléttingar. Ágætlega hafi gengið að tempra útbreiðslu. Hann hefur kallað eftir mat til landlæknis og sóttvarnalæknis. Það eru alveg svona að skapast forsendur til þess að fara hér í, við getum sagt, eitthvað við líka skrefið tvö sem var fyrir 24. Febrúar. Þannig að við getum sagt að við séum 10 dögum undan áallega. Við þurfum auðvitað að fara fyrir ráðra nefnda á 50 dag. Og svo ríkisstjórn á föstudag þannig að þetta ætti ekki orðið að vera lauka á föstudaginn. Samkvæmt reglugerð sem taka átti gildi 24. Febrúar en verður nú flýtt verða meðal annars eftirfarandi breytingar. Fjöldatakmarkanir 200 manns börn þó ekki undanþegin. Fjöldatakmarkanir miða við 1000 manns fyrir viðburði í sæti, andlitsgrímuskylda. Sund, baðstæðir og líkamsræktarstöðvar mega nýta hámarks afköst með áherslu á 1 metra nándarreglu. Íþróttaæfingar barna og fullorðina innan sem utan ISI verða heimilar og hámarksfjöldi í hólfi 200 manns. Skíðasvæði verða alveg opin. Veitingastæðir opni til miðnættis en vísað út fyrir 1 eftir miðnætti. Reglur einangrun og sóttkví falla niður. Grímunotkun verður skild í návi ef ekki runt að virða 1 metra fjarlægt. Við getum haldið áfram tekið þessi skref sem við ætluðum að taka setna. Þannig að ég held að ef við höldum áfram á þessum hraða þá getum við verið allavega 2 vikum á undan áætlun. Þórólfur Guðnason segir þetta þó fara eftir því hver staða heilbrigðiskerfisins verður. Nándarreglan að hans mati eins og mikilvægasta í yfirstandandi aðgerðum. Fólk passi sig að halda fjarlægð og held að grímurnar sé að gera mikið líka eða vera notað rétt. Það kannski ekki það sem aðalega íþyngjandi í því sem við erum að gera að mínu mati og þannig að ég held að við eigum kannski ekki að flýta okkur of að hætta því. Það er annað sem ég held að sé brýnna fyrir samfélagið að gera heldur endilega að kasta grímunum. Menningar og viðskiptaráðherra segir brýnt að efla starfsumhverfi íslenskra fjölmiðla. Ráðherrann vill að RÚV hverfi af auglýsingamarkaði en segir að bæta verði fyrirtækinu tekjutapið. Forsætisráðherra tekur í sama streng. Lilja Dögg Alfreðsdóttir lýsti því yfir á málþingi Blaðamannafélagsins í gæra. Hún myndi beita sig fyrir því að RÚV hirfi af auglýsingamarkaði á þessu kjörtímabili. Já, ég tel það sem mikilvægt. Ég hef haldið því fram í talsins langan tíma vegna þess að ég tel að sé bæði gott fyrir RÚV og svo tel ég að sé gott líka fyrir markaðin sem slíka. Ríkisútvarpið heyrir undir ráðinu til Lilju. Hún vill sækja hugmyndir til Danmerkur því danskir fjölmiðlar standi framarlega í evrópskum samanburði. Og þetta eitt af því sem Danir gerðu á sínum tíma. En hafandi sagt það, þá tel ég að sé mjög mikilvægt að RÚV sé öflugt að gegnir gríðarlega miklu hlutverki í íslensku samfélagi. Nú hefur þetta verið deilumál í töluvert langan tíma. Eining innan stjórnarinnar? Já, það ekkert leyndamál að við höfum auðvitað rætt þessa málefni fjölmiðla umtalsvert. Ég hins vegar vongóð að við náum ákveðni lendingu í þessu. Framsóknarmenn voru nú miklir stuðningsmenn RÚV hér í einhætti allavega. Ég mikill stuðningsmaður RÚV, jafnvel þó ég hafi þessa skoðun. Við höfum líka sagt það að við þurfum að bæta tekjutapið. Lilja segir að rekstrarumhverfi fjölmiðla hafi breyst mikið á skömmum tíma. En í mínum huga það alveg ljóst að einkaaðilar þeir þurfa líka sitt rými og ef við horfum á þá sem eru starfandi í íslenskum fjölmiðlum, sú tala hefur mikað gríðarlega, við sjáum öll hvað að gerast. Og ég vil ekki að það gerist á minni vakt að þeir veikist enn frekar. Forsætisráðherra segir ekki óeðlilegt að RÚV fari af auglýsingamarkaði en að þá þurfum við að bæta fyrirtækinu tekjutapið. Heldur að þetta verið átök í stjórninni? Já,
þetta eru þetta, ég menna ríkisútvarpið er ólíkt öðrum ríkisútvarpið á Norðurlöndum sem fest eru á auglýsingamarkaði, en þetta eru þetta verulegur hluti af tekjum ríkisútvarpsins. Fyrir utan kannski þá þætti auglýsingarna sem hérna ýmsir innan minnarhreyfingar hafa bent á að skipti máli bara fyrir landið allt og upplýsingagildi fyrir landið allt, en ég held nú að það megi vafalaust finna góðar lausnir á þessu öllu saman. Já, og meira pólitíkir nú hérna frá Alþingi því í dag lögðu allir stjórnarandstöðuflokkarnir nema miðflokkurinn fram tillögu hér á Alþingi um mótvægisaðgerðir vegna verðbólgunnar og hækkandi húsnæðisverð. Þar er lagt til að ríkisstjórninni að hún ráði strax í viðamikla aðgerðir meðal annars þess að finna út hvaða hópar það eru sem eru viðkvamastir fyrir svona hröðum viðsnúningi hagstjórnar viðbráða og þessum fyrir sjáanlega verðbólgu þrýstingi sem við verðum að tala um. Við ætlum að tala við Kristrúnu Frostadóttur eftir stutta stund um þessi mál, en fyrst ætlum að fara yfir þingfund dagsins. Atkvæði voru greitt á þingfundinum í dagum frumvarp fjármálaráðherra styrki til rekstraraðila veitingastaða sem sætt hafi takmörkunum á opnunartíma í faraldrinum og var það samþykkt með 33 atkvæðum. Engin ráðherra var viðstaddur atkvæðagreiðsluna og gagnrýndi stjórnarandstaðan það harlega. Þessi vanvirðing að hér mæti ekki einn ráðherra í atkvæðagreiðslu, þetta er ekki vanvirðing við stjórnarandstöðu þingmenn. Þetta er vanvirðing við Alþingi. Þetta ég stóði þeirri trú að atkvæðagreiðslan yrði klukkan 14.30 og ég gaf mínum ráðherrum og ég veit að félaga mínir í Framsóknarflokki og Vinstri hreyfingunni grænu framboði gáu sínum ráðherrum þessar upplýsingar einnig. Atkvæðagreiðslan fór hins vegar fram aðeins fyrr og því voru ráðherrarnir seinir. Síðan fór fram önnur umræðan frumvarp Áslaugar Örnu Sigurbjörnsdóttur sem kalla hefur verið mýlufrumvarpið sem felur í sér breytingar á lögum fjarskipti, fjarskiptastofu og fjárfestingu erlendra aðila í atvinnurekstri og sagt er að tryggja eigi þjóðaröryggi í tengslu við sölun á mýlu, en sú sala er enn til umfjöllunar hjá Samkeppniseftirlitinu. Þá er lagt til að ráðherra geti bundið erlenda fjárfestingu í atvinnurekstri skilyrðum til að koma með fyrir að hún ógni öryggi landsins, gangi gegn allsherjar reglu og almanna öryggi. Heppilegast hefði verið að heildstæð fjarskiptalöggjöf hefði legið fyrir áður en tilkynnt var sölu Símans á Mílu, en það sáust glögg merki þá atburðarás þegar fyrir 2 árum síðan. Já, og við erum hér á Alþingi ennþá hingaði komin Kristrún Frostadóttir, þingmaður samfylkingarnar sem situr í fjárlaganefnd. Við vorum að segja frá þessari tillögu sem þið voruð að leggja fram, allir stjórnarandstöðuflokkarnir nema miðflokkurinn. Já, hvaða hópar eru það ykkar mati sem eru viðkvæmastir? Sko, það liggur auðvitað fyrir það hefur orðið gífurlega aukningu skuldsetningu á þessu 2 ára tímabili, 450 milljarða í viðbóta skuldsetningu heimilanna. Þetta er mikið til. Þriðjungur af þessu fólki er fólk að kaupa fyrstu fasteign. Þetta er ungt fólk, fólk sem hefur hingað til ekki komist kannski gegnum greiðsluma, tekjulegar einstaklingar, fólk sem að bætti við sér verulegum skuldum af því að það kom líka þetta skot í fasteignaverð á sama tíma. Þetta eru þeir hópar sem að við vitum í raun að verða fyrir barðinu, en það þarf auðvitað að liggja fyrir formleg greining á þessum hópum á þannig fara á staði svona úrræði og það er mitt það sem við erum að leggja til að ríkisstjórnin geri. Nú búast flestir við því að það verði hækkun á vöxtum á morgun. Já, eru þið að segja bara samfélagið þola ekki þessa vaxtahækkun? Sko, samfélagið er ekki gert fyrir í rauninni svona mikla breytingar í hagstjórnarákvörunum á skömmum tíma. Það liggur alveg fyrir að þegar vextir eru lækkaðir svona hratt eins og var gert hér fyrir ári síðan og svona hratt aftur upp. Það hafa átt sér stað einhvers konar hagstjórnarmistök. Svona tæki eiga að hreyfa sér hægt vegna þess að fólk og fyrirtæki getur ekki brugðist svona hratt við. Þannig í svona ástandi þegar verið að snúa tilbaka ákvörðunum eftir að eitthvað hefur misfarist þá verður að horfa eins á hlutina með stærri linsu og velta fyrir okkur sér hvort að þurfa ekki að milda eins þetta högg fyrir heimilin í landinu. Rétt í lokin, hver er verðmiðin á þessari tillögu? Sko, verðmiðin á þessari tillögu, ef við lítum til að mynda til annar landi kringum okkur, Breta, þar eru þeir að leggja til tillögu til þess að draga úr orkukostnaði fólks, svo kostar svona 1-2 milljarða á okkar verðgildi. En verðmiðin sem við hefum auðvitað verið að hugsa er að það er að koma kjarasamningar núna í haust, hvað mun það kosta ríki, fyrirtæki, fleiri aðili í landinu ef við sjáum fram að ríki ætlar að bíða í svona langan tíma við að standa við heimilin í landinu af því annars sækir fólk sér bara kjarabætur annað staðar. Kristrún Frostadóttir, takk kærlega fyrir þetta. Þú heldur áfram að ræða þessi mál í Kastljósinu og eftir. Og við vitum það hér á Alþingi, þá verður þetta sennilega mál, málana næstu daga og vikur og þegar allt þetta missir inn, við viljum að segja þetta gott að sinni.
Já, takk fyrir það, Jóhanna Vítis og Kristrún, og eins og Jóhanna Vítis sagði, þá verður málið áfram á dagskrá í Kastljósi kvöldsins, Sigríður Dögg. Jú, það passar, hún ætlar að bruna hingað upp undir og reyna að ná í taka tíð áður en okkar þáttur byrjar, og með henni verður þingmaður Framsóknarflokksins, Ágúst Bjarni Garðarsson. Við ætlum að ræða stöðu heimilanna í þessu háa vaxta umhverfi og hvort að þurfa að bregðast við. Förum líka til Patreksfjarðar og heyrum í konu sem þurfti að rýma heimili sitt vegna snjóflóðahættu. Já, takk fyrir það, Sigríður Dögg, og við ætlum hins vegar að fara til útlanda. Forseti Frakklands kveðst hafa fengið staðfestingu frá forseta Rússlands í gær að spennan við landamæri Úkraínu verði ekki aukin. Hann hefur oft andrýkt í vikunni við að miðla málum í Úkraínudeilinni. De la discussion sur la question plus militaire et sécuritaire, nous avons, comme je l'ai dit très précisément hier, échangé avec le président Poutine. Il m'a dit qu'il ne serait pas à l'origine d'une escalade. Je pense que ça a son importance. Í dag lá leið Macrons í kænugarð til viðræðina við forseta Úkraínu. Eftir þann fund lýst hann yfir að bæði Pútín og Zelenský vilji hlíta Minsk friðarsamkomulaginu. Því var náð árið 2015 eftir viðræður sem Öryggis- og samvinnustofnun Evrópu hafði milligöngu Markmiðið var að binda endi á átök úkraínska hersins og aðskilnaðarsinna í austurhluta Úkraínu. Það gekk ekki eftir og hafa átök verið síðan 2014 þar sem 13.000 manns hið minnsta hafa fallið. Macron segir mögulegt að halda viðræðunum áfram og Zelenský vonast til að geta á næstunni haldi fund með leiðtogum Rússlands, Frakklands og Þýskalands. Ми дуже позитивно реагуємо на зустріч радників, яка відбудеться найближчі дні. Я вважаю, що після цієї зустрічі є можливість, якщо є відкритість, є можливість, що буде зустріч лідерів. І там можна продемонструвати і свою суб'єктність, і свою відкритість. Á 50 kvenna eru skráðar í aðgerð vegna legslímuflakks hjá klínikinni næstu 3 mánuði. Þrátt fyrir að þurfa að greiða sjálfar fyrir aðgerðirnar. Aðgerðir vegna legslímuflakks eða endometriósu hafa aðalega verið gerðar á Landspítalanum og eru greiddar af Sjúkratryggingum Íslands. Í svari heilbrigðisráðherra við fyrirspurn á þingi erfitt að fá skýra mynd af því hversu lengi sjúklingar þurfa að bíða til að fá lausn sinna mála þar. Biðtíminn virðist auðveldlega geta verið á annað ár. Það segir okkur bara það að kerfið hér hefur ekki getað sinnt þessu að einhverjum ástæðum nægilega vel. Ég meina konunnar hafa þurft að bíða alltaf 2 árum segja þær mér að fá einhverja lausnina mála og það náttúrulega bara allt og langur tími þegar þær eru með mjög mikla verki. Á klíninginni þurfa konur að greiða á bilinu 700.000 til 1,2 miljónir. Kona sem lengi hefur glímt við legslímuflakk ætlar þá leið vegna sársauka þó henni fyndist eðlilegast að sjúkratryggingar greiddu kostnaðin. Hún hefur farið í margar aðgerðir og leið meðal annars verið fjarlægt en sjúkdómurinn virðist alltaf koma aftur. Hann kom fyrst fram 14 ára aldur þegar blæðingar hófust. Þá var þannig að ég lá bara í rúminu í þessa 4-5 daga sem var sem verst. Ældi og leiði um mig og fannst það bara svo sem eðlilegt, maður vissi heil ekki betur. 2 árum seinna fór hún á pilluna. Þannig ég setti pilluna 16 ára og fer þá bara blæðinga 4 ári. Tek bara 3 pilluspildi einu og þá reiknaði ég bara út cirka hvernig það var og þá vissi ég að ég væri ekki að gera neitt þá og ég geti bara verið heima og leiði rúmi í fósturlingu. Tinna var þó ekki greind með legslímuflakk fyrir en 28 ára og algengt að það taki 6-8 ára að greina sjúkdóminn og því lengur sem ekkert gert getur vandinn vaxið mikið. Þetta getur sem sagt vaxið inn í aðlaga vefi, getur vaxið inn í ristil, þvagblöðru, þvaglegra, jafnvel stóra taugar og getur valdið jafnvel óafturkræfum skaða á þessum líffærum. Jón Ívar segir dæmin sína að miklu getur skipt að grípa snemma inn í. Þrenn Óskarsverðlun gætu fara til Danmörkur í ár og tvenn til Noregs. Tilnefninga til Óskarsverðluna voru kynntar í dag. Íslenska kvikmyndin Dýrin hlaut ekki náð fyrir augum akademíunar. Óskarsverðlunin verða afhent 27. mars í 94. sinn. Í þetta sinn var það kvikmyndin The Power of the Dog sem hlaut flestar tilnefningar, 12 talsins. Hún vestri sem gerist í Montana í Bandaríkjunum á 3. áratug síðustu aldar.
15 kvikmyndir voru á svo kölluðum stuttlista í flokki alþjóðlegra kvikmynda. Þeirra á meðal var íslenska kvikmyndin Dýrið. Hún hlaut ekki náð fyrir augum akademíunnar, en það gerðu tvær aðrar norrænar myndir. Det er stara jo min historie. Danska myndin Flúkt eða Flótti hlaut þrjár tilnefningar í flokki alþjóðlegra mynda, heimildamynda og teiknimynda. Det er svært að setja ord på. Altså, det er en kæmpe forlysning, og det er fantastisk og rørende og en masse ting på en gang. Flúkt er teiknuð heimildamynd sem segir sanna sögu drengs sem kom sem fylgdarlaust flóttabarn til Danmörkur frá Afganistan. Já, ég elskar það. Men jeg elsker det ikke. Norska myndin Verdens verste menneske eða heimsins versta manneska fjallar Júlíu, unga konu í tilvistakreppu sem reynir að greiða úr flækjum í ástarlífinu en lendir leið á hraðahindrunum á framabrautinni. Hún hlaut tvær tilnefningar í flokki alþjóðlegra kvikmynda og besta handriti. Vi satt der oppe og så på dette her live. Og ventet på internasjonal kategori, hvor vi tenkte at det kanskje var en sjanse. Og så blir vi overrasket av at min eldste samarbeidspartner i alt dette, Eskil Fugt og jeg, som manusforfattere, får en nominasjon for Oscar. Det hadde vi absolutt ikke regnet med. Det var det været. Norrleg átt 10-18 metrar í fyrramálið með jeljum norðanvert landið og bjart síðra. Þetta dregur úr vindi þegar að líður á daginn og styttir upp norðvestan til, kólnandi veður. Birta Líf Kristinsdóttir viðurfræðingur fer nánar yfir viðurhorfurnar þegar Eva Björk Benediktsdóttir hefur flutt íþróttafréttir. Vetrarólympíuleikarnir í Beijing eru nú í fullum gangi. Tveir íslenskir keppendur kepptu í sprettgöngu í morgun. Hinn bandarísk-kínverska Eileen Gu var í dag yngsti gullveðlunahafi Kína á vetrarólympíuleikum frá upphafi þegar hún framkvæmdi ótrúlegt stökk í skíðafimi. Og danski landsliðsmaðurinn Kristján Eriksen farinn að æfa með Brentford og spenntur fyrir komandi tímum. Helstu fréttir kvöldsins. 28 íbúar á Patreksfirði þurftu að yfirgefa heimili sín vegna snjóflóðahættu í dag. Vonir á varðskipinu Freyju til Ísafjörðar í kvöld hættustig í gildi vegna snjóflóðahættu. Heilbrigðisráðherra og sóttvarnalæknir boða tilslakan í sóttvarnaraðgerða í lok vikunar. Verði farið eftir áætlun sem kynnt hefur verið vegna einangrun og sóttkví brátt úr sögunni. Íbúum í Vík brá í brún í morgun er þau sáu bæinn á kafi í sandi eftir óvöðu næturinnar. Oddviti vonast eftir hressilegri rigningu til aðstoða bæjarbúa við hreinsunarstörf. Tugir kvenna ætla sjálfar að greiða fyrir aðgerð vegna legslímuflakks í vonum skjótari lausn. Sjúkdómnum fylgja miklir verkir og biðtím eftir aðgerð á Landspítalanum þykir of langur. Næstu fréttir hjá okkur eins og þið vitið öll klukkan 10 í kvöld og Vefurinn uppfærir allan sólarhringinn og þá segjum við bara þessum fréttatími lokið og verðið sæl.